Hello guys, welcome back again. Sob manu bi bhal ase na? Bhal thakibo koina hok kuri ase, aro moi bi bishi bhal ase, Isor morom pra. Aro aji tu moikhan morung khan ek saal te ekbar eneka mane to rest camp sapha kuribole ase, aro rasta khan bi sapha kuribole ase. To first pra last tak moi la channel te sai dibi, skip nakuri kena. Aro notun khan thakile bi subscribe kuribi, comment, share kuribi de, koina etu janai di ase. Cho. Oh, aji la chutney, salad, aro yongchak. Moi loi jabole la ase de. Drama ase, aro moi la baba ase. Aro etu moi la bacha ase de. Mangso, murgi mangso. Moi loi jabole karne prepare kuri ase de, chutney. Bhat aro chutney lobole ase. Mangso tu tahan khilabole. Subscribe ha. Subscribe ha. Aya, pani giri ase oh. Aji kam kuribole asile, pani giri ase. Etu moi loi jabole la bhat. Bhat ase, chutney aro chutney. Etu ase de moikhan Yachong morung toh. Tate para shuru kuribole ase aji. Sob manu tate jama kuribo, tate kam olop kuribo, ena hoina tate para jabole ase de. To apni khan first para last tak sai dibi. Etu ase moikhan la morung. Etu jungle khan olop thaka na, tahan olop sapha kuribo, ena hoina sapha kuri ase jabo. Etu ase de, viewers khan. Sai lobi moikhan la morung ase. Ekdam purana bi hoi jaise de, bishi saal hoise. Bana hoise na. Sabi. After long time ahise de. Khuri khan bi sabi. Khuri khan bi thik para rakhi na ase. Taila surrounding pura dikhai dibo. Oh, sabi na, log drum. Etu morung la bahar ase de. Views tu sabi de. Aru etu tu school ase, government la school. Etu ase moikhan morung la log drum tu etu ase de. Ketia festival time hobo etu maribo moikhan na log drum. Aru etu log drum maribole la lathi ase. Hoi, pathor bi ase, eman dangor pathor. Pathor para bi mare de, etu para marile aru awaz bishi olai. Etu khan ase. Sob purana bi hoi jaise, lathi khan tu na. Etia etu festival time pungchibo, etu notun banai na aro eneka mare de. Aro ephale ekta picture dikhi ase, etu bi apni khan ke dikhabole try kuribo. Etu tu forefather time te baba khan para, baba la baba khan para bana la ase. Sabi. Eman bhal para banai ase. Thik se khara kurina na. Post bi sabi na, eman dangor post. Sabi de, forefather time te bana la na. Snake ase etu. Snake aro manu la matha. Etu khan banai na ase. Pistol bi ase. Aro etu ki ase, etu crocodile na ki ase? Etu khan ase de. Etu mu la matha khan sabi. Etu tu eni rakha nohoi. Tate morung te party kuram te etu kha la na matha khan rakha la ase de. Etu ase. Chong, etu tu ki ase oh? Oh, sok la na. Etu bi etu janwar la ase de, janwar la etu sing ase koise. Aiya. ase de kam toh. Etia jai ase de, chokra khan. Finally, etia pahunchi ase de, rest camp. Etia toh bura hoi jaise, etu para eneka compound khan sapha kuri ase de. Apni ke miss kuri ase toh. Koi toh? Etia manu bishi ase. Mara, mara. Tao toh dhar ase de. Single na taken ase apni? Moi toh? Hoi. Moi toh cocktail ase. Aji khabole la sabji khan ase de. Aru etu mangso ase. Aji khabole la. Jo, keneka? Keneka? Hey. Hey. Single na taken ase? Hey. Single ase. Single na? Hey. Chukri khan sai na thakile etu tai single ase de. Sai lobi. Atu alo pa lanu ta ha si ma atu ki hoi. O ha ke ma. Mang yang mang yu me kun o ha da kan sian ke ni na man ke ke ha ko na. Aro sena ta ni. Aro September mahina te Yachong aro Makai pan kan ke youth service dole karne etu program di ase. Etu mahina August mahina te Chingsa aro Tangyong tai khan para lobo. Aro coming Sunday, Sunday te Chingsa khan para hi program suru kuribole ase. Etu karne para tak etu time te bi kono bi khai na dile bi khotom kutta lagi thake. Etu karne Yachong te youth khan kiman ase, bacha khan majot te wangai ahi kuri youth service te aro alak khan ahi kuri doctor dak pai. Bhat kha ase de, etia toh bhat kha la time ase. Juma la plate ase de, tate khabole ase. Hey, etu bhangai di ase de, sabi.